Guys, wake up! It's been 8 years na kayong natutulog. Nyaw, so nyanyaw ka? 8 years na kayong tulog. Mamaya maglilikot na naman kayo dito, magtatalon, mag-ikot-ikot, para naman kayong mga kabayo. Oo, Tamski. Wake up, guys! Come on! Subin! Subin! Sarap ng tulog nyo, no? No. Ayaw nyong kumilos kasi, na gininaw kayo sa aircon, no? Subin! Tamski! Tamski! Hi, Subin! Ay, sus naman. Hello, Subin! Ay! 8 hours na kayong tulog, Subin? Subin! Ay, sus! Ay, sus! Oh! Subin? Subin? Sarap tulog, no? Tamski? Tamski! Nyanyawa? Nyanya. Subin, nyanyawa? Nyawa? Nyaw? Tamski! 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 Tamsuki! Ay, sus. Subin? Ay, sus. Sarap tulog yan, mga yan, Laki na, nagpapalaki na masyado, Nagpapalaki yan si Subin? Subin? Tamsuki? Meow. Come on, wake up! Chicha na kayo, chicha. Nam, di pa kayo nag-snack. Hindi pa kayo nag-i-snack, Subin? Sleep pa rin? I-sleep pa din? Tamski? I-sleep pa? Bye-bye. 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 Oh my God.